Assalamu alaikum. Kempor mazé zor soler de íba sámne aró 3 din, buidbar, bicídbar ar cúkkurbar din ófan solibó buli hoi aboháwa ofisottu zanaiyé. Ei zoror zoriya becá-becí haindá ókkol báñgi forit fare. Onar gór zodi haindá báñgi foredde héndilla zagat ódde óile, yáto haindá báñgi onar górot foribó de héen ódde óile, kempor DMU ókkolor loi hotá hoó. Ar toitta honó ekkán zagat yátoba górot lori zaibágolla buli kucíc goró. Onar gór zodi nise zagat ódde óile, usol honó ekkán zagat, zeçé haindá báñgi noforibó ar faní nouçíbo, héndilla zagat zaibóilla buli kucíc goró. Hás gorí onorár dorhari cisbis ar habos fonna ókkol pelastikor hóillat bóri fanít nobíze fán gorí rakíbar kucíc goró. Ze zagat faní uiththé, hé zagat nuáñçíyo. Ar onorár gura fuaindóre fanír mazé kélaitó nodiyó. Faní loi kéladde óile tará fanít fori zaigóit fare, ar muúntu zai biyaramot forit fare. Uiththé de faní híin hosora faní. Faní híinot thatthir hosora miyál óiye de asé. Faní híin honó bote naháiyo, háile biyaram óibo. Bacór birizor uottú bicí húciyar gorí áñça foribó. Biriz ókkol faníye bácai loi zaigóit fare. Onottú zodi arekkán zagat lori zagói foredde óile, mehérbani gorí onor kempor site managementor manúicor loi zuhazuk goró. Aiyó, añára ekku fúañti mosibot yíanoré mukabela gorí. Añára góror manúic ókkolóre, dhákor manúic ókkolóre, ar Rohingya somazor manúic ókkolóre zeddúr fari héddúr modot gorí. E hóbor yían añára Rohingya somazor maincóre zanai di.